Já, komið sæláundu góðir, þetta kokkaþátturinn eldhúsmeistarana. Við erum að fara til Vestmannaeyja núna. Rosalega margir veitingastaðir og við ætlum að taka hús á mörgum kokkum og veitingamönnum og sjá hvernig þeir gera þetta. Í Vestmannaeyjum! Já, heyrðu, við erum hérna stödd í Vestmannaeyjum og hérna fundum hérna grillstað sem heitir 900, er ekki rétt? Jú, mikið rétt. Já. 900 grillhús. Já, og hérna, við erum aðeins að fræðast staðinn og fá að vita aðeins svona, hérna, og þú ert bara hérna rétt hjá hérna hótelinu og rétt hjá, hvar myndir staðsitja í Vestmannaeyjum? Við erum bara miðsvæðis í bænum, mjög góðan stað með hótel og gistiheimili hérna og banka. Já, Íslandsbanki hérna rétt, já. Já, það sem að fólk þarf að sækja í svona helstu þjónustu. Já. Svo eru bara matsölustaðir og aðrir mjög góðir hérna allt í kring. Allt í kring. Hefur þú tölu á þeim, hvað eru margir hérna? Ég hef ekki nákvæma tölu en það er hægt að borða á yfir 30 stöðum í Vestmannaeyjum. Það er hægt að borða heyrðu, nú er ég með staðfesta tölu, ég taldi í fyrra 26 eða 7, þá voru nokkrir á leiðinni, þá taldi ég ekki með sjoppur sem voru með hamborgar og svona. Nei, þetta er með því. Já, þetta er með öllum stöðum sko. Já, 30 staðir sem hægt er að borða og það er 4100. Já, eitthvað svoleiðis. Þetta er alveg magnað, þetta er magnað. Þetta er lygilega sko. Það er 10, ég heldur séu komin í 10 staðir síðan við opnuðum 2010 hér. Já. Við byrjum 2006 á öðrum stað. Og það er líka, það er margir sem að loka á veturnar og opna svo aftur á sumrinu. Já, það er einhverju staðir sem opna yfir vetrartíman og svo loka aðrir hluta af opnum helgar jafnvel. Já, en þú ert með þetta heilsárs. Já, við tókum þann ból í hæðina strax að vera með þetta allt árið. Og akkur heitir það 900, þetta er svona sérstakt nafn? Já, 900 er postnúmerið Vestmannaeyja. Já. Og okkur fannst það bara að vera vel við hæfi. Og hvernig hefur þetta svona hérna elst eða hvernig ef maður var að borða á 900? Segir fólki það? Já, það er talað um það svoleiðis. Jú, við erum vel liðin hjá heimafólkinu og þau hafa stutt vel við baki okkur. En þú sagði mér áður, þú hafi byrjað sko í pítsunum og svo ertu komin á þennan stað fyrir ykkur ára síðan. Hvernig lýsti það þessu? Við byrjum 2006 í pítsum. Já. Ég er nú fyrirhundi sjómaður og kem í land, kom inn í stýrimannsskólann og svo ákvað ég að fara í land. Ertu þá stýrimaður? Já, ég skipstjóri á menntaður sko. Og hvað ertu þá með fiskimanninn eða? Já. Og meira kannski? Nei, ég er með 2 stig. 2 stig? 2 stig, já. Heyrðu, þú ert bara kokkur og búinn að vinna þetta heil lengi síðan 2006. Það er bara 9 ár. Já. Það mætti segja að þú væri þá bara komið með réttindi, kokkur að sná. Hugsanlega, þetta er bara svo gaman og skemmtilegt. Já. Ég var nefnilega svolítið ánægður með að fara aðeins yfir seðilinn og segja fólkinu frá að því hann er nefnilega nokkuð fjölbreyttur og þú veist það er svolítið metnaður í honum og ég þekki þetta nú svolítið, þetta er áhugamál fyrir mér að þú veist þetta er svolítið fjölbreytt en ég tekið eftir í að hérna þú ert með opið í hádeginu, þá ertu með svona ódýrari rétti. Já, við erum með þá yfir vetrartíman þá sem sagt er rólegt, samgöngur eru ekki eins og við vildum hafa þær, þannig að við þurfum að bara sníða stakkandi vexti og stilla verðum í hófi í vetrartíman til einhver komið til okkar. Samkeppnin er mikil og við viljum bara gera vel. Já, ég tók eftir í hádeginu, þá voru súpa dagsins, kjúklingur og franskar, 16,90, það er nú bara gott verð. Já, ég veist að það sé nú víða bara svipað í svipuðum dúr einhvers staðar hérna í kring sko. Þessum, já. 1500 og yfir 2000 fyrir rétt dagsins. Já, en þetta er fyllilega sanngjarnt verð fyrir svona máltíð. Það er engin spurning. Við erum oftast með nýbakað brauð með súpunni og reynum að leggja smá metnað í. En ég tók líka eftir, og svo sagður mér líka að þú varir með fyrir fyrirtæki hérna bakkamata í hádeginu. Í miðri viku. Já, við erum með það að virka daga. Þá er sem sagt sendum við út, fólk þarf að hringja fyrirtæki inn fyrir 10:30. Og svo bara keyrum við út klukkutíma síðar, við erum bara búin að sirka. Hvað eru margir svona? Þetta er frá 30 upp í 50-60, það er svona 60 góða dagur. Já,
Já, það svona, þeir fiska sér á það, maður verður að setja út fleiri net heldur Já, það verður að hanga á þessu. Hanga á þessu og bjóða upp á fjölbreytta þjónustu. Já, og ertu þá með þetta á sumrin líka þá, eða bara allt árið? Já, allt árið. Já. Bakkamatur allt árið, sko. Já. En segðu mér hérna, við förum aðeins yfir hamborgaran, ég tók eftir í hérna, hérna, þú ert með alls konar tegundur, ég hérna greip einn og þú ætlar með þess að segja okkur frá þessu að hérna einn vinsælesti hamborgar hafa verið humarborgari. Jú, það er... Segðu hvernig þú eldar hann og þú blandar saman, er bæði með humar og nautakjöt. Já, við erum sem sagt með 140 grama nautabuff og við ristum humarinn upp úr hvítlauksmjöri með sveppum og lauk. Já. Svo fer hann bara í brauði með káli og hvítlauksósu. Hann var til svona þessi borgari, bara nákvæmlega svona, hún hefur aldrei verið breytt. Og þetta er okkar allra vinsælasta borgari, hefur verið það. Þangað til í vetur að við erum búin að koma inn okkar nýja og þeir hafa svona fylgja honum fast á eftir, sko. Fylgja honum fast á eftir. Já, en þetta er svona okkar... Já, þú ætlar að taka hann hérna inn í eldhúsi fyrir okkur og segja, elda hann og leiða okkur að smakka hann og svona. Og ég hafði heyrt talað humarsamloku en ekki bæði saman. Þetta er svona haf og hægi, Sverrir talað. Já, akkurat, þetta er svo leysi. Fílingur. Ég hafði ekki séð þetta áður en þessi hugmynd kom upp, sko. Okkur langaði að vera með eitthvað sem aðrir eru ekki að gera, eða þá að gera það öðruvísi. Og þetta er svona upphafið af því. Já. Ég tók eftir hérna, ef við tökum hérna Ostborgar, hann er klassískur. Það er bara klassík, já. Svo Geiraborgari. Geiraborgari, ég kallaði Geiri. Þannig að sá borgari varð að vera tvöfaldur, sko. Já, stór og mikill og það er alltaf fullt af mönnum sem vilja fá alvöru mikill maga og sérstaklega að menn vinna mikið og svona, þá verða þær að fá mikið í maga. Er það ekki svolítið algengt að fólk takir sér tvöfaldar? Jú, þessi er mjög vinsæll. Í raun og veru, hann er mjög vinsæll. Og þetta er svona, þessi samsettur bara því sem ég fekk mér þegar ég var heima hjá mig bara. Held að þá fæ ég mér svona. Þannig að akkur ekki að setja henn á matseðil bara. Ég segi það og svo er það hérna Bernesborgari, hann er klassík og þú veist, það virðist nú eiginlega að vera þannig að hann þarf bara að vera á hverjum veitingastað. Að því hann hefur rutt sér svolítið mikið til rúms á Íslandi að þú veist, Bernesborgari með Bernesósu á, hann er bara, við erum til dæmis með Tescarsborgum, þá erum við með lamb Bernesborgar. Ég var alltaf með Bernesósu hliðin á en þeir vilja fá þetta ofan og maður verður bara að gera svolítið að gera eins og Íslendingur vill. Vissulega, það er mikið sótt í Bernes, það selst alltaf lamb og Bernes eða Bernesborgari, það klikkar ekki, sko. Það klikkar ekki. Síðan er það hérna, hvað er þetta, Íslandsmeistarinn? Íslandsmeistarinn, já. IBF var nú Íslandsmeistari í handbolta í fyrra og það lit sem ég var að búa þennan hamborgara til og mér vantaði nafn á hann. Og þetta þótti vel við hæfi á þeim tímapunkti að heiðra þá. Byrjaður með þennan hamborgara þá í fyrra? Já, hann byrjaði þessi í fyrra. Þá var ég búinn að vera með hugmynd í kollinu lengi af pulled pork. Og svo vatti ég mig bara í að gera það og... Pulled pork, að útskýra fyrir það, það er ekki allir sem skilja þetta, ég er náttúrulega veit hvað þetta er. Já, pulled pork er bara rifinn grísanekki. Já, sem er í hamborgarabrauð. Já, hann fer í hamborgarabrauð og við erum líka með hamborgaran. Þetta fyrir hún að við marinerum svínið við hægalduðan sem sagt í 8 klukkutíma og svo marinerum við í Captain Morgan barbecue-sósu sem við búum til hérna. Sjálfur, já. Já, þið búið til barbecue-una sjálfur? Alveg frá grunni. Með Captain Morgan? Já. Voru menn ekki að nota whisky í þetta, Jack Daniels og svona? Jú, mikið Jack Daniels. En þú notar að... Já, við vildum fara þessa leið, vera öðruvísi. Og þú vilt ekkert segja að þetta er leyndamál náttúrulega? Þetta er alveg hernað leyndamál, sko. Hvernig það er búið til? Já, hernað leyndamál. Og byrð fólki og manna eftir þessari barbecue-sósu, er þetta sérstaklega? Já, hann er algjörlega að slá í gegn þessi hamborgari, algjörlega, sko. Bara einn af okkar allra vinsælustu núna, það er þessi og humarborgarinn. Það verður spennandi að sjá hvernig þessi fyrir sumar. Hann hefur farið rosa vel í heimamennina og túristin er að taka mikið. Þannig að maður býður spenntur. Og síðan er það hérna bikarmeistarinn, það með baconi. Já. Og húran, hvað var þetta? Bikarmeistarinn með grillsósu og baconi. Og húarinn, það er annar hamborgari. Hvað húarinn? Hvað er það? Húarinn er húsvíking, ég er húsvíkingur. Já, húarinn, og kallar húsvíkingur. Já, við kallum hvern annan húara. Já. Þannig að þetta er... Já, þú ert ættaður frá Húsavík? Já, ég er frá Húsavík. Já, og hvað kemur til að þú endar í Vestmanni? Ég kom hérna 94 í stýrimannaskólan og ég er búinn að vera hérna síðan. Og bara náður í konu hér og bara...
og fílar þetta. Eru þeir ekki svolítið skrýtnir hérna vestmanningar með að við þingir sko að loftið? Þeir gefa okkur ekkert eftir með loftið held ég en nei, nú er þeir geta verið spes en mjög skemmtilegir og mjög gott fólk. Ég var nefnt á Laugagerðisskóla í Þingeyjarsýslu og ég var við Þingeyjarska loftið en þeir finnst vera loftið mér ég er ekki búinn að finna nóg mótna menn hérna ennþá þú voru bara þeir eru kannski hlutlaus eða svona hóvarir kannski hóvarir, það er eiginlega rétt á orðið yfir það en þeir reykja sínu, þeir eru stoltir af eiginu sínu og stoltir af fólkinu sínu, harðduglegt fólk og það engin ástæða til að flagga því ekki. Nei, hann sagði það líka einn, ég var að tala við einn og var mjög hrifinn að því hér í Vestmannum er ekki atvinnuleysi. Það geta allir fengið vinnu, allir. Þannig að þú veist, atvinnuleysi er ekki til. Nei, það er varla hægt að segja það. Það er varla hægt að segja það sko. En segðu mér hérna því Hamborgar, ég sé að þú er ekki Hamborgar svolítið stór partur á sölunni? Jú, það er mjög stór. Þú ert með svona flotta Hamborgar. Þú ert með steikur líka. Steikur, já. Og hérna, þú varst að segja mér að þú ert með barbecue hérna sem að þú gerðir alveg frá grunni. Já. Við bara reynum að gera sem mest sjálf, við gerum þó ekki allt en við reynum að vera svona með eitthvað nýtt og ferskt og vinna allt frá grunni eins og við getum. En það ekki hægt kannski allt árið. Nei. Það er oft á tíðum erfitt, samgöngunar eins og þær eru. Eins og grísa, þú vinnur það, þú fær grísina þá í Reykjavík og þú síður hann marinirana og grillar hann alveg sjálfur. Já, alveg frá grunni, Alveg frá grunni. Sjóðum þetta bara í mögg, eins og sagt er. Já. Og barbecue sósuna og þetta er vinsælt. Þetta er geysivinsælt. Svo sagði þetta steikurnar voru ekki flóknar hjá þér sko að þú ert með eina góða sörlónsteik og svo ertu með hérna kjúkling og hvað ertu með svo meira? Svo erum við með tíbón og við erum með riff og svo í sumar verðum við með porterhouse svona á kantinum ekki beint á matseli, það er svona off-menu réttur sem fólk verður að spreita sjá 800 gramma nautasteik. Já, og með beinu öllu. Var það fyrir einn mann? Það er fyrir einn mann. Svona, við hugsaum það þannig og það er bara fyrir einhverja jaxla? Það er bara fyrir jaxla og matar áhuga menn. Það er margir búin að pröfa hjá okkur í vetur. Og ánægðir? Mjög ánægðir. Við höfum hægaldað þetta í vetur en það verður annar bragur á því í sumar. En segðu mér hérna líka einhverja fiskirétti eftir, við erum nú í Vestmannum, en eins og þú segir, þú hefur kannski ekki lagt mikla áherslu á það? Nei, svona eftir að stöðunum fjölgar, þá svona reynum við að vera með sérstöðu og einbátökur og hamborgurum og steikum. En fiskiréttirnir, við erum með saltfisk, pönnusteiktan, piri, við erum með grillaðan humar og svo djúpsteiktan fisk. Þessa þrjá. Þetta eru svona vinsælir réttir. Er þeir svolítið að fara þá meira kannski á sumrinu eða hvað? Já. Algjörlega, djúpsteiktur fiskurinn fer meira á minna allt árið sko, en humar og saltfiskur, það er svona sumar. Hefur alltaf gengið? Alltaf sumrin, Já, heyrðu, svo sá maður hérna, en pítsurnar, eru þær alltaf stór póstur að þessu? Já, pítsurnar er stór hluti hjá okkur á veturna. Og þú keyrir þær út? Já, við keyrum þær út. Við erum með heimsendingu og fólk sækir mikið og við reynum bara að þjónusta sem allra mest og reyna að gera það vel. Og þið lagið sósuna sjálfur. Svo sagði mér líka sem að ég hef ekki heyrt á því, maður er alltaf að læra, þú ert bara með súrdegs. Já. Og út af hverju var það? Við breyttum bara út af glúten, það er alltaf að verða algengara og meiri pressa með glútenóþol, mér er pressa að gera vel við þá. Það er ekki glúten í súrdegs? Nei, það brotnar betur niður, það er smá vísind á bak við það. Við tökum gerið og sykurinn út og þá veldur það því að þegar þetta súrnar svona sjálfur sér þá brýtur það betur niður glúteni. Þannig að þeir sem eru með glútenóþol ættu ekki að fá í magan eins og það hafa gert. Og þú segir að þetta smakkaðist bara eins og venjuleg pizza? Já, þetta er bara sama bragð þessu. Það sem við fengum í plúsa, það er botnarnir verða stökkari og skemmtilegri. Og fólk er ánægt með þetta? Fólk er ánægt með bara plúsar við þetta. En við kýldum á þetta. Heyrðu, og ætlar ekki að segja við hérna að því núna erum við að búa til fullt af þáttum með fullt af veitingahúsum
endilega kíkja á þig hérna þegar fólki kemur Jú, endilega kíkja á 900 kílós, við erum fá alvöru steikur og læti já, alvöru steikur og hambúrgar og pröfu eitthvað nýtt. Svo er þjóðhátíð að koma og góðseyjalok og svo er mótorhjólamót og hérna nú aldeilis þarna staður fyrir steikur og læti. Já, þeir eru duglegir að koma til okkar hérna á mótorhjólunum í hambúrgara, það er alltaf burger og bjór. Og svo eru þið með pub á kvöldinu eða hvað? Já, við erum með opið til 1 á kvöldin, þá erum við með svona helgar, já. Þá erum við með, það er opinn bar og svo fara bara allir sáttir að svo. Herðu, 900 grillhús, þakku kærlega fyrir. Takk fyrir mig. Fann hérna kokkinn, Sigga Gísla, ekki rétt hjá mér? Það stemmir. Já. Heyrðu, ég var hérna í fyrrasumar hjá þér maður og þú gafst mér svona gott hint og ég var svo hissa á því hvað voru margir staðir hérna og allir svo glaðir hérna í Vestmanni, það er bara meiri andskoti. Þetta er bara tóm gleði, alltaf sól og blíða. Já, það er mjög margir staðir hérna sem betur fer. Það voru að segja mér að það er yfir 30 staðir sem selja mat. Já. Ég hef nú ekki talið á sjálfur. Já, ég var bara, ég er búinn að komast að þessu. Ég held að sé reyndar að tala sjoppum og svoleiðis, en jú, það er hamborgur og pilsur og þetta er eiginlega orðin svona pizzur og menna, þú veist, flottir staðir og margir, flóran er mjög fjölbreytt. Hérna finnur þú veist þessa sérhæfðu fiskistaði, slippin, einsakalda. Þú veist, það eru margir óbáslega skemmtilegir staðir. Við erum meira inn á svona healthy, juicy línu. Og ég var að spyrja það að það virðist vera það svona óskráð lög hérna í Vestmanni, það menn er ekki að fara yfir á svið annarra. Nei, það er bara tekið eftir, mér finnst það frábært. Já, það er engin ástæða í það. Nei. Þú fer til dæmis ekki að selja humarhamborgara. Nei, það væri það síðasta sem ég myndi gera, sko. Ég held að menn þurfa að eiga sitt og skapa sína sérstöðu. Okkar sérstæði hérna er svona heilsusamlegur juicy matur. Við keyrum ofboðslega mikið á fisk sem ég fæ bara beint niður að markaði. Og ferðu á markaðinn og sækir það? Það virðast bara allir kokkarnir fara bara þetta er ekki svona í bænum. Þetta er svo aðgengilegt og við erum með fiskmarkaðinn hérna í lið með okkur og við getum hringt og pantað 30-40 kíló og fengið hérna upp yfir flaka sjálfur og þetta er bara einhvern veginn miklu skemmtilega. Ég flutt ekki til Eyja til að fá vakuumpakkaðan fisk, sko. Það er bara einhvern veginn þannig, sko. Ég er nú svo heppinn að vera út á Granda og þar er hérna fiskmarkaðurinn 3 mínútur, ég er með kaupandunúmer. Mér finnst að skipta svakalegu máli að vera með engan millili, bæði verðlega séð og líka bara hráefni alveg rosalega gott. Hérna eru bara, þú veist, þetta er mjög mikil sérstæða hér, að hér geta náttúrulega allir kokkarnir komist í þetta. Já, við komumst alveg, það er mjög auðvelt að komast í þetta. Þannig að við höfum verið að keyra mikið á því. En þú segir heilsujótu, er þetta þá grænmetisréttir mikið? Við erum með grænmetisrétti, við erum með glútenfría rétti og eins og við erum líka með flott salat, en þetta er allt juicy. Þetta er, þú veist, okkar sérstæða er sennilega að við gerum allt frá grunni, allt frá bara öllum sósum, vinagrettum, hamborgarana, þú veist, gerum við sjálfur 100% íslensku nautahakki með 18% fitu. Þú veist, ég myndi kalla okkar, við erum ekki, hvað ég að segja, við erum ekki svona extreme grænmetisstaður, alls ekki. En við ég hélt það til dæmis að þeim væri svona, er þetta ekki líka bara það sem fólk kaupir? Jú, þetta er svolítið hreinn matur, við bökum hamborgarabrauðin, þú veist, það er bara spelt hérna hamborgarabrauð sem við erum með og við gerum tómasósuna sjálf og þú veist, þetta er allt gert með minna sykurmagni, þetta er svona eins holt og djúsi eins og það getur verið. Er þið með svona burritos og eitthvað svoleiðis? Nákvæmlega, eins og ég sagði við síðast hérna, þá eins og bara burritos, þá ætlum við að vera með burritos hérna og einfaldast er að kaupa það tilbúið, en bara hráefnislistin, auka efnin og allt þetta dótæri sem er sett í þetta, við vildum það ekki. Býrðu það bara til pönnukökurnar sjálfur? Þá býið þær jafnóðum, þú kemur og pantar, þá býið það steikjana og sett á milli, gerum að sjálfsögðu pestóið, við gerum bara allt hérna sjálf, bara allt. Það er bara þannig. Og ég hafði gaman að því líka þegar ég kom hérna
ég segi, heyrðu, nú veturinn framöndan maður, hvað ætlar að gera í vetur maður þegar allt verður svakalegt? Heyrðu, við finnum eitthvað, heyrðu, ég tók eftir því að þú ert búin að vera með alveg fullt af grænmetisréttum hérna hjá honum og Grímur, kokkur, aðal, blokkfisk og fiskibólu kóngurinn á Íslandi. Þú ert að framleiða hérna rétti í honum. Já, heilsurétti fjölskyldunar. Já. Það kom þarna smá dauðutími. Já. Þá ákveðum við að skella þessu á markað og vera löng vöruþróun og það er í svipa konseptum eins og við erum með hérna á veitingastæðinu. Það er svona hreinn matur. Það er indverskar bollur. Já, indverskar grænmetisbollur. Þú veist, þar til dæmis erum við ekki með neitt ger í þeim, við erum ekki neitt hveiti, engin egg, enga mjólkurvörur. Þannig að þetta hentar ofboðslega vel í svona ónæmisdæmi. Já. Tilfellum sko. Og hérna áður fyrir þá gafstu út vinsælar kokkabækur svona grænmetisrétti. Hún var einmitt að koma út í Þýskalandi núna. Þýskalandi? Já. Og varstu bara beðin þetta? Já, þeir sáu bókina á bókasýningu, bókaforlagi okkar var þar og þeir sýndu þeim bókina, þau voru ofboðslega hrifnir og vildu gefa hana. Nú er bara Berglind og Siggi komin á þýsku og hún gengur rosalega, hún kom út í janúar þar og alveg gengur rosalega vel. En svona, hvað eru svona vinsælustu réttirnir hjá þér? Hvað er svona eins og, þú veist að ég er svo ánægður með þetta og var svo hrifinn af þessu að Vestmannaeyjar, ég spái því að það verður bara að sprengja að menn að segja það hefur alltaf verið 10 og 20% hérna aukning á hverju ári, segja það mér í Herjólfi. Ég spái bara meiru því að við erum alltaf á fleiri túrista og Íslendinga og þeir séu ekki alveg búin að fatta þetta hvað er auðvelt að koma til Vestmannaeyja. Þú ert náttúrulega bara hérna 20-30 mínútur yfir. Já, meira, það er 30-40 mínútur yfir, segja það. Já, ekki skemma góða sögu, sko. En já, þú ert, mjög stutt. Já, þú ert það byrja hálftíma hérna yfir það. Já. Ok. Hérna erum við einhvern veginn, þetta er búið að byggjast það hratt upp. Hérna eru komni veitingastaðirnir. Gistirýmið er svona nokkurn veginn til staðar. Já. Og það er náttúrulega bara dásamlegt að vera. Það er frábært að koma hérna í dagsverð, partúrdagi og það eru tjaldstæði, það eru alls konar gistimöguleikar hérna. Og eldheimar, ofboðslega flott safn sem er komið og eins líka bara öll hinn söfnin sem eru komin. Glæsileg sundlaug, þannig að það er komið ofboðslega mikið þjónusta við ferðamenn sem koma hingað sko. Þeir koma hingað og meina þeir sem að koma hérna, bæði útlendingar og Íslendingar, þeir fá mikið að ske hérna. Já, það er nóg að gerast. Og eitthvað sagði mér, það væri bara alltaf að gera hérna hverja einustu helgi núna, bara nú er þetta að byrja. Já, nú er þetta bara að byrja. Þú sagði bara, holskeflan er að koma, maður það bara vera svona, hvernig lístu þessu? Já, ég lísti þessu þannig að maður stendur svolítið út á götu og það kemur svona Scania-trukkur á þig núna. Leið og Landeyjahöfn er komin í gang og svona, en það er bara æðislegt, þetta er rosalega skemmtilegt og allir klárir eitthvað. Já. Og hvað er svona vinsældur rétturinn á lokum og hvetja alla til að þeir vilja fá sér svona heilnæmt og hreint og glútínlaust og gerðlaust? Hvað er svona vinsældur rétturinn við? Kjúklingaborgarinn er vinsælastur hjá okkur og hann er tandoori og hann er svona spicy og við gerum okkar eigið guacamole úr avocado. Og hakkar hann þá? Nei, ég nota bara heilar kjúklingabringur. Skerða niður, þá er ég búinn að maður. Brauð og svona, já. Síðan er ofboðslega vinsælt náttúrulega hérna á sumrin er fiskurinn. Já. Hann er einhvern veginn búinn að slá alveg í gegn og Eyjamennirnir eru sennilega fremstir þar í flokki að kaupa fisk hérna sem að kannski segir allt sem segja þar. Hvað er fiskur? Þeir geta alltaf treyst á... Hvað er fiskur vinsælastur hérna? Sá sem að er vinsælastur, ég myndi segja hjá Eyjamönnunum er það öfugkjaftan. Já. Kannastu við hana? Það er fiskur sem við uppgötuðum hérna í janúar núna. Og framboð henni eða? Já, þetta er fiskur sem sjóararnir hafa verið að henda og þegar ég byrja að kaupa hann á markaðinum hérna, þá kostar hann 70 krónur kílóið og núna er hún komin alveg í 400 kallinn. Já. Og hún er ofboðslega vinsæl og þetta er eitt besti mat, þetta er flatfiskur. Já. Þetta er svona mitt á milli hérna rauðsprettu, lúðu og sandhverfu, þetta er einhvers staðar á þessu bili og rosalega góður fiskur. Sandhverfan er dýrasti fiskur sem til er og flottasti í Englandi. Og þessi fiskur er sem að sjóararnir hafa bara töluvert verið að henda og þeir hafa ekki fengið verð fyrir þetta. Nú er bara alveg komið verðstimpill á þetta sem er bara besta mál og hann er vel þess virði. Þetta er æðislegu fiskur. Svo er þorsknakkinn alltaf vinsæll hjá okkur. Fiskurinn á sumrin er rosalega vinsæll því að það er bara búið að spyrjast út að við erum með fisk sem er í lagi. Hann kemur nýra markaðanum á hverjum degi og mjög erfitt fyrir okkur að klúðra honum.
Herðu, við hvetjum ykkur hérna áhorfendur góðir allt land, áhorfendur INN, að koma og kíkja á hann hérna og hérna næstuði náðum í einum montnum hérna Eyjamanni. Mér veist þeir allt og hóvarir. Já. Takk fyrir.